No hei, meie siin Petrolheadsiga tulime Moto Exotica 2025 külastama, kus on igasugu huvitavaid tsikleid, ATV-sid, UTV-sid, elektritõukse, aga meid kutsus Ameerika auto hoopis uut Corvetti vaatama, nii et tule, lähme vaatame, mis see on. Vaatame, kas Rolandi pea ulatub üle või mitte. No pea see istub normaalselt. No nii, kallid Petrolheadsi vaatajad siin ja sealpool maakera, kust iganes te ka olete. Me oleme nüüd Moto Exotica messile tulnud, aga me ei tulnud siia mitte mootorrataste pärast, vaid hoopis Ameerika auto kutsus meid külla. Ja meie taga on midagi väga sinist ja väga ilusat. Jah, et hea meel on teada anda, et me oleme siis uus ametlik esindus Corvettile. Et täna on siis esimene suurem näitamine, et meil need mudelid on kohal ja meie juures saadaval. Et ootame kõiki meie juurde külla. See on ikka päris märgiline, päris nagu sündmus iseenesest ja vastutus ka kindlasti, sest et kui ma nüüd õigesti lugesin interneti avarustest, siis Corvette on siiamaani tootmises ehk siis kõige pikema aja olnud tootmises Ameerika auto ehk siis 72 aastat alates 1953, mil esimene hoopis teistsugune pill välja veeres ja kusjuures seda sai ainult esimesel aastal valgena. Jah, ütleme nii, et see on siis 8. põlvkond. Et väga lihtne on ka aru saada, et see siis on mudel C8 ja C1-ga see kõik algas. No Corvetti kindlasti teatakse ka ju ühe vahva nimetuse järgi nimega Stingray. Jaa, et täna see Stingray nimetus on olnud erinevate tähendustega, et täna ta nagu näitab siis ühte konkreetset mudelit meie mudelite rivist. Et meie siis pakume täna 3 erinevat mudelit. Ehk siis baas ongi Stingray, siis on rohkem ringraja ja sportlikum versioon siis Z06 ja see on vist ka ZR1 ikkagi veel. ZR1 kahjuks praeguste andmete kohaselt ei tohiks Euroopas arvele minna, aga seda asendab siis või rida täiustab siis, mida me siis täna esimest korda siga näitame, E-Ray ehk siis V8 mootor taga ja esiratastele siis elektriajam, et on ka mitte üldsegi aeglasem kui ZR1. Jaa, kindlasti. No kui C8 kere on esimene keskmootoriga Corvettidest, eelnevad 7 põlvkonda on kõik olnud siis esimootoriga tagasilävedu, on vahepeal käinud läbi ka automaatkaste, aga põhiliselt on nad algusest peale ikkagi olnud manuaalina saadaval. Siis siin me teame, sellel E-Rail on nüüd siis ikkagi hübriidindus ka peale tükkinud ja lisaks sellele võimsele mootorile. Palju seal täpsemalt oligi selja taga? 480. No nii, 480 midagi hobujõudu. Ütleme nii, et piisavalt ilmselt ja lisaks sellele, et tagaratastesse see läheb, aidatakse siis esiratastel elektrimootoritega ka veel nii-öelda edenemisele kaasa, et päris huvitav lahendus. Et hea võrdlus, et tavaline Stingray, siis kiirendus 0-100 on 3,5 sekundit, siis E-Ray suudab kiirendada 0-100 2,9 sekundiga. Et üks asi kindlasti on seal lisatud hobujõud, aga kindlasti 4 vedu, mis siis abistab kohalt kiiremini ära minna. No see ajalugu on Corvettil ikkagi, nagu ma mainisin, meeletult pikk, 72 aastat on see tootmises olnud, nimetuse sai ta siis oli ta vist üks asepresident selles firmas teise generatsiooni puhul, või esimese generatsiooni puhul, kus soovitati nimeks panna Corvetti ja see on, kas sa tead, mille pealt see pärineb? Ei tea ausalt. See on üks USA sõjalaev, väike selline nii-öelda väike sõjalaev, hästi agiilne, hästi kiire, ehk siis ilmselt seal oli mõeldud ka siis iseloomustamaks seda Corvetti. Jah, eks siis oligi see teise maailmasõja järgne aeg, kus siis oli nõudlus kiirete sportautode jaoks, et seal nagu päris palju kiireid legende alguse said. Ja no läbi on see käinud ju kõik need suured kriisid ka tegelikult see auto, olgem ausad, ikkagi on tootmises veel
õlikriisid, naftakriisid, mis kõik USA-s olid, eks on ju, mängiti seal mootori mahtudega, vahepeal läksid need kuni 7 liitrini isegi välja. LS-id, LT mootorid ja nii edasi, kõige kiirem ZR1 mudel, kui ma ei eksi, oli äkki vist C7 või C6 kere peal siis LS9 mootoriga, mis arendas 638 hobujõudu, kui ma ei eksi, tehasest. Päris ulmenumbrid. Mina ütlen, ma tahaks proovisõidule minna, aga see auto minule ei ole. Mitte, et mulle ei meeldiks tagavedu, keskmootor, superauto. Ma lihtsalt ei mahu sinna. Et ilmselt kuskil Haapsalu lennuväljal või mõnel muul kinnisel alal ma võiksin võib-olla natukene seal lihtsalt rahulikult sõita, aga jah, mina kahjuks sinna ei mahu. No napilt võib-olla convertible mudelisse, jah, et seal on natukene rohkem ruumi, kuna ei ole tagumist kaart. Aga tõesti oleme vaadanud, et siuke meeter 90 napilt veel läheb, kui me paneme kiivri juurde, siis on kindel ei. Aga räägime üldse Corvetti kliendist. Kes täna on siis Corvetti klient üldse? Selles mõttes, et ütleme, Corvette Euroopas ennast näeb nagu superautona igaüheks. Selles mõttes, et see hinnalipik on selline, et ikkagi nii-öelda tavainimene suudab ka seda endale lubada. Et mis on hästi suur pluss, see auto on tegelikult igapäevaselt kasutatav, et tal ei ole neid superautolikke kitsaid olusid, et ütleme siis, mina olen ka ikkagi suur inimene ja ma mahun siin ilusti ära, et mida näiteks osades superautodes lihtsalt ei mahu, kuna ta on liiga kitsas. Visuaalselt juba vaadates ta ei ole nüüd nii madal, ehk siis tavapärased meie lavamavad politseinikud ilmselt sellele probleemiks ei ole. Ja pluss on tal veel süsteem, millega saab esinina tõsta, et 3,5 sentimeetrit ta kergitab ja tal on ka GPS-mälu. Et kui sa oled nina mingis kohas tõstnud, ta jätab selle mällu ja siis 50 meetrit enne seda takistust tõstab ennast ülesse, sõidad üle, laseb uuesti madalaks. Wow. Siuke featuur. Kuule, lähen vaatame sisse ka. Midagi. Ma ütlesin, et ma ei mahu siia, on ju. Kes ei usu, ma tunnen ennast Clarksonina mingil põhjusel. Ei tea, miks. Vaata, minu ispa näiteks ei olnud täitsa tagumise asendis, et võib-olla saad natuke... Sul ka väga nagu priisata ei ole selle ruumiga siin. Jah. Okei. Nii, ajaloost me teame, Corvette on tegelikult üritanud kaasas käia ikkagi ka uudsemate lahendustega, et siin C4 puhul oli juba LED-kristallid, mitte LED-kristallid, vedelkristallidega ekraanid, displeid, eks on ja nii edasi ja vedrustuse poole pealt need vanemad omas ajas ikkagi üritasid ka innovaatilised olla. Jah, kuid üks äge fakt on ka, et see on nüüd esimene ilma lehtvedrudeta Corvette. Siiamaani kõik 7 põlvkonda olid lehtvedruga. Ainult 72 aastat läks aega. Et nad olid mõneti uhked selle üle, kui eelmine mudel C7 tuli, siis nad kinnitasid, et nad suudavad erinevate peenete vedrustustega autodest kiiremad olla ja paljudel juhtudel ka olid. Aga sellega nad läksid ikkagi nii-öelda tänapäevaste lahenduste juurde ja samuti on hästi kuulus ka Corvetti Magnaride süsteem, ehk siis amortide jäikuse reguleerimine, et väidetavalt päris paljud superauto tootjad ostavad seda GM-ilt, et see on patenteeritud süsteem ja väidetavalt ma ei saa kinnitada seda, aga pidi näiteks Ferrarigi ostma seda. Saame siis näha, ma olen praegusel hetkel juba kindlam, et me julgeme võib-olla lubada, et me saame seda ka liikuvas näha võib-olla varsti suvel. Aga mida siis seda juhti siin ootab siin kokpitis, on siis väga juhile orienteeritud keskkond, et see on nagu ikka tõsiselt kokpit nii-öelda. Jah, et kõrvalistuja on nagu siuke lisapagas siin, et see on kaalujaotuse ühtlustamiseks. Jah. Paneme käima siseruumides. Mõnus D8 tuleb esile ikka.
proovime neid muid performance asju siis, kui me nendeni jõuame. Kuskil suvisel päiksepaistelisel ajal. Mis sa veel ise ütled? Ameerika autosalong on avatud, tulge vaatama, tutvuma. Jah, selles mõttes, et kindlasti salongis saab autodega tutvuda. Eks kõik oleneb nüüd nõudlusest, kui palju me saame siis erinevaid mudeleid nagu kohale tuua, et praegu on suhteliselt positiivselt alanud, et Moto Exotical on loodetavasti ka saame mingid diilid tehtud, aga see annab siis innustust juurde erinevaid mudeleid ja kõike seda juurde tuua, et täisväärtuslikumalt pakkuda, et mis ma saan öelda, et jah, 1000 autot on meil Euroopa laos olemas, ehk siis autode kättesaadavus on ülihea, et seda saab ka mainida, et igat mudelit, nagu 3 mudelit on saadaval nii kupeena kui ka siis konvertiblina on ja, ja kõik on laos olemas. Tahame hinnast ka rääkida? Jaa, et see konkreetne auto, mis on siis Stingray ja suhteliselt heas varustuses, et kõik vajalik on peal olemas, on 130 000 eurot. Ja siis meie taga olev lahtine E-Ray on natuke alla 200. Et siuksed hinnavahemikud. Asume aga tööle ja raha teenima ja siis varsti on meil ka Stingrayd või E-Rayd ja midagi lahedat dokumendi all. Tsiteerides klassikuid, nüüd me oleme jõudnud eriti huvitavasse kohta. Meie kõrval on siis Corvette E-Ray. Jah. Mille poolest see siis nüüd erineb tavalisest Stingrayst? Eks siis on tal täpselt samasugune V8 mootor taga ja ees on tal siis elektriajam esiratastele, ehk siis ta on 4 vedu ja loomulikult annab ta kiirendust juurde ja siis võib-olla vähem kaapimist ka, et saad kiiresti koha pealt ära minna. No, me enne rääkisime, et Stingray ja Corvette üldse selle C8-ga astus suure sammu edasi, et tahtis ikkagi hüperautode või ütleme sportautode, siis superautode ikkagi klassi minna. Ja siit rattakoopast velgede tagant paistavad väga suured poisid, et need ilmselgelt saavad pidama ka kogu selle jõu. Ja kindlasti, et selles mõttes keraamilisi pidureid on võimalik erinevatele mudelitele loomulikult saada, aga E-Rail, arvestades, et ta on kiire ja kaalu on ka natuke rohkem, siis ma arvan, et need on sellised must be asjad. Ma pean ütlema, et väga suur vahe on Stingray ja E-Ray vahel juba sisu, ehk siis kui palju kustomiseerimise võimalusi siin on, eks on, ja kui palju saab teha ära selle armatuuri ja kogu see muu interjööri nii-öelda disainimisega. Teine pilt on. Selles mõttes, et eks erinevaid värve saab ka Stingrayle. Et jah, siin mingid erinevad karbonlisandid ja sellised asjad tulevad juurde. Mis sellel autol üldse puudu on, võib-olla on lihtsam küsida? Et see paistab, ma sain aru, on ikkagi päris full option. Ta on jah, suhteliselt täisvarustus. Ehk siis igasugused head-up display'd on tänapäeval nagu nii tavalised juba, et see on ka... Jah, neid ei tasu üldse märkidagi. Ehk siis mina tooksin siit välja need päris võimsad pidurid. Jah, suuremad rattad. Siis ta on ise tervenisti laiem, et pea 10 centimeetrit laiem siis kui Stingray, et laiendid asjad siis agressiivsemad spoilerid, kõik selline asi, et kiiresti sõita. Ja mainime veel kord üle ära selle väga ägeda Fiatuuri, ehk siis saad salvestada ära sõidukõrguse mingis kindlas piirkonnas. Jah, et näiteks on sinu kodu juures on lammav politseinik, sa sõidad sealt üle, ta salvestab selle ja siis järgmine kord, kui sa tuled, siis 50 meetrit enne teda tõstab nina üles, sõidad üle ja siis... Ja ilmselt need lipid eriti odavad sellest tange otsas ei ole, nii et ega väga tore neid ära lõhkud ei ole. Kuule, aga suur tänu, kohtume peagi. Tänud teile!
No nii, minu kõrval on siis Henrik, Motoexotica messi siis korraldajate poolne esindaja ja taaskord Tartus, taaskord jällegi väga suur, meeletu suur valik on siin tsipleid, kaherattalisi. Me käisime siin küll autode pärast, aga kuidas teil endal selle aastane messis alanud on? Emotsioon on väga hea selles suhtes, et me oleme ju ikkagi mitu aastakümmet seda messi korraldanud ja see mess on ka olnud ajas väga nagu erinev ja olnud nagu muutumises, et on olnud aastaid, kus ta on selline nagu võib-olla motoklubide põhiline ja on ka olnud aastaid, kus siin on rohkem sellist matkateemat, eks ju, aga sel korral on ikkagi mess ikka suure algustähega, et nii palju erinevaid kaubamärke ei ole varem meie messil mitte kunagi olnud. Et ma räägin siis konkreetselt mootorratastest ja ATV-dest, ehk siis uuest mototehnikast, mida täna kauplusest hinnakirja alusel osta saab. Et sellist valikut pole mitte kunagi olnud. Mulle saadeti enne messi loomulikult ju erinevad nimekirjad, et mida plaanitakse kaasa võtta ja kui ma sealt nagu kiired kalkulatsioonid tegin, siis ma sain ikkagi 150 pluss ühik. Et võtame tuima matemaatikat, kui siin kas või minut aega süveneda iga mootorratta või ATV juures, siis veedab ikka pool päeva siin ära küll, eks. Nii et tegemist on siin tõesti olnud ja vaatamist eelkõige väga-väga palju. Rahakoti raudasid saaks siin ikkagi mõnusalt lahti teha, isegi ausalt öeldes ei tea, kust poolt tahaks pihta hakata. Et valik on tõesti, nagu sa ütlesid, suur ja lai. No aga aitäh sulle, Hendrik, ja sügisel näeme siis taaskord järgmisel messil Motoshowl.